Kalimeera. Tere hommikust. Loodus, mis on maailma üks kõige mitmekülgsemaid. Mäed, mille tipus elavad jumalad. Maagilised metsad, kus elutsevad kiskjad, kui ka pea nähtamatud olendid. Jõed, mis läbivad kogu Kreekat. Mitmed imeilusad järved. Magvad keetvad vulkaanid ning koopad, mis ulatuvad mäesügavustesse. See on Kreeka. Kreeka mandrit uhub kolmest küljest meri. See võimaldab paljude ohutute ja soodsate sadamate ehitamist. Lisaks sellele on Kreekal maailmas 11. pikim rannajoon, pikkusega lausa 14 000 kilomeetrit. Ossar, raks kui pikalt. Kujutad sa ette, kui palju ilusaid randu. Suure osa Kreeka pindalast moodustavad imeilusad saared, mida on kokku lausa 1400. 80% Kreeka pindalast on mägine. Ka Ateenat ümbritseb seitse mäge, mis jätavad mulje, nagu Ateena oleks kausi sees. Kreeka vahemerelist taimestiku iseloomustavad paljud eksootilised metsad, nagu Lüüria lehtmets ja Kreeta vahemeremets. Mõned taimeliigid on näiteks mandel, granaattõun, oliiv ja tattel. Kreeka vahemerelise loomastiku moodustavad metsades ilvesed, šaakalid, hirved, oravad ja hundid. Ega see tegelikult Eestist väga palju ei erinegi. Meres elavad kaheksajalad, kalmaarid, krevetid, krabid ja delfiinid. Aga lindudest elavad siin faasanid, pelikanid ja igasugused muud kahlavad linnud. Kreeka vahemerelises kliimas on talved kerged ja niisked, suved aga kuumad ja kuivad. Temperatuurid jõuavad harva äärmustesse, ent lumesadusid võib talvit esineda isegi riigi lõunaosades. Alpi kliima esineb peamiselt Lääne-Kreekas. Parasvööde levib riigi põhjaosas, mida iseloomustavad külmad niisked talved ja kuumad kuivad suved. Sademeid esineb sisemaal vähe, ent riigi lääneosas ja rannikul esineb sademeid rohkem. 2/3 aastast paistab Kreekas päike ning temperatuurid võivad suvel ulatada 40 graadini. Talvel langeb temperatuur harva alla 6 graadi. Oleme jõudnud Korintuse kanalini. Oliver, kas sa tead, mis aastal Korintuse kanal üldse ehitati? Ei, täitsa niimoodi uubist, ma küll pakkuda ei oska. No võt, see ehitati juba 1893. aastal. Kuule, see on siis väga vana ju. Jaa, ja seda selleks, et ühendada Egeuse meri Joonia merega. Aga nüüd mulle ju meenub suuke huvitav faktik, et tegelikult see kanal ju eraldab Peloponnesuse poolsaaret ja Kreeka mandri osa. Ja peale selle, kanal on 6,4 kilometrit pikk ja laius ainult 21,4 meetrit. Ja nagu me praegu näeme, seal all ujuvad linnud. Ja ainult harva on siin kruisilaevu. Aga vanasti oli see põhiline kanal kruisilaevadele ja kaubalaevadele. Vägev!